dodalani au do hasitongan lausau do hangolu au dodalani Shalom. Huria na hinaholongan itu hatta. Mauliate mata dokter de bata ala saidera moti do hita. Gabe boy hita marpungu jalan marpasaura dot ibana di perminingotan. Panonon itu Tuhan ta Yesus diborngin na padua honon. Tapasada marohata mamuji de bata. Mared de mahita sian buku de nomor 23 ayat sada dot ayat 2. Do
Mari hite-hite goar ni bata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni ton ni perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Tangan jolma Kristus dipedeho doa ka pangiduan na dohot elek-elek na. Mardongan angguk bolon dohot ilu-ilu tunatuk palohon ibadah sian hamatian. Jadi ditangihon do ibana gabe malua sian hatahutoni. Ay atik pe anak ibana diguruho do pangoloyon marhite sian na tinonnay. Jala dung ripas gabe si horhon haluaon saleleng nileleng na do ibana disude na manguloy ibana haleluya martangyang mahita. Ale amanami para sirohan na sumurong debatani hato nami. Huingot hami do dia kaarion panonon dohot hamamateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maruha nami jala perbadiai hami mamikiri sudah natinnon nai. Patadaw matu hami dosa nami. Asa dia sakon roha nami. Asa hupopomi hami hisap-hisap do sakap-sakap ni roha nami narwai. Jala asa hupasaut hami lomo ni rohani na manubus hami. Asa mertua hami marhite siani rodi saleleng nileleng na. Say patupa may di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus anak kaholongan ni roham. Amin. Marendesian buku nomor 82 ayat 1. Dungi sahat ma Jesus rap doho nasida tepor laksada nambar ngawar Getsemane. Jadi dok matuak kasih sianai. Hudul mahamu jolo di son saleleng di san aw martangyang. Dungi ditogihom masih Petrus dohot anak ni si Zebedeus na duai. Dungi gawe marsaksi tutu maibana jala bobonosan. Jadi dok matu nasida masai marsaksi tutu doro hakku. Hirana mate do. Di son mahamu dungorap dohot ahu. Dungi laho maibana saotik tujolo. Dipatukak mabuhin na tutano martangyang nin nama. Ale amang namun na terbahin salpuhon masinu monon siya nahu. Alay tahe. Unang marguru terhaku rohamdo. Dungi mula maibana tu sisian na. Jala terporom na sila didapot jadi dok matu si Petrus. Dang margogo hamu hape dungo rap dohot ahun nang gosang opas. Dungo mahamu jala martangyang. Asaw nang bongot hamu tu pangujunan. Ay nagirgir do niato di alay galedo iya daging. Dungi laho maibana padua halihom martangyang nin nama aleyamang. Molo so tarbahin salpon dang ikon huinum. Say saut malo moneroham. Dungi dinaro ibana terporum saya masih sian nai didapot. Ay masay do salibon na sida. Jadi ditadikom malaho martangyang patuluhalihom madok hata ordeng. Dungi didapot tombamu se akasisian nai. Jadi didok matu na sida data murope morom do maradian. Nunga dapot tikina nang saha ma anak ni jolma itu tangan ni perdosa. Hehe mahamu laho mahita di nungaro nanaing pasaton ahun. Marede nomor 84 ayat 1.
di boto si Judas perjehei do inganani. Jok nomor pungu Yesus tu si dohot akka sisianai. Ya si Judas diaraho ma akka soldalu dohot akka na poso ni situan ni malim. Didapot toma tu si matat sulu-sulu palito do sejata. Di boto Yesus do saluhut na yang songkop tu ibana. Jala ruar ma ibana di dok ma tu nasida ise na nilulam muna. Gabi ni nasida ma mangalusi ibana. Yesus halak Nazaretido. Dungin na Yesus ma madok tu nasida. Ahu doi. Alai do si Judas si parjehei jong di labung nasida. Asa dong di dok tu nasida ahu doi. Sumurut manasida akka martinggangam ma tutano. Dungi diulahi ma manukun nasida. Ise do naniluluan muna. Jadi di dok nasida ma Yesus halak Nazaretido. Dungi nina Yesus ma mangalu nasida. Nunga hupa buat tuhamu ahu doi. Asa molo ahu dilului hamu loas ma laho akaon. Aina yang jupang nalidok nai. Dang arong namago hubain agiasada sin akan nanelehon mi tuahu. Maret dehita nomor 70 ayat 8. Sai sonang maroh aku pinani bugang mi dinalau tososaku marningot Alai nunga di pabotohon perjehian pertinada tunasida. Adi dok doyo ia ina huma ibana mai. Ima takup hamu asa pitor di dapot toma Yesus di lokma tabi di ho guru laos di umma. Alai nina Yesus mama dok ibana. Marhua hotoson anggia. Oh Judas pangumau do hape di bain ho pasahaton anak di jalmai. Dungi Roma nasida. Dilaluho matangan nasida tu Yesus menakup ibana. Dungi arong masada sia dongane Yesus mengalaluhon tangan na. Disitak mapodang na. Ditapuluhon matuna poso ni situ ni malim sahalak. Dipisikom ma pinggol na. Jadi di Yesus matu ibana. Pasarung podang mi ay namanidak podang. Mago ma bahayon ni podang. Ay naso trabahin aho di roham mangiro siyan damang asa di padiri di aho saunari lobi siyan 12 loksa suru-suruan. Alai songod dia marisi asa saut hatani surati nama dok iko masa do nasongoni. Ujui ma di dok Yesus tuakan natoropi. Hirana ropak panamu do hamu hehe marpodang jala marlubut-lubut menakup ahu. Ari-ari do ahu nian hudul mengajari di bagas joro. Suarong ditakak pahamu ahu. Alai nama asa do sudena on. Asa jupang hatani panung rirangi. Dungi ditadikon saluhut sisianima ibana laos maporus. Maret desian nomor 140. 110 ayat 1 ayat 2.
Dungi ditakku ma aka soldalu dohot iduk nasida rodi aka naposo ni Jahudi ma Jesus jala di hoti. Jadi ditogi homa ibana jumono tu si Hannas ima si matuani si Kayapas si tuani malim di nasa taoni. Ima si Kayapas nang madok tuak ke Jahudi denggana domate sahalak humoko bangsoy. Alai dihutos si Simon Petrus doho si siana sadara na ma Jesus. Namar stadda do si siana nasadai doho si tuani malimi. Jadi bongot maibana rap doho Jesus tualaman ni malimi. Alai disuku si tuani malimi ma Jesus taringot tuaka si siana doho taringot tu podanai. Jadi dia lusi Jesus maibana ninna ma patar doha takki di hatoropan. Natoktong doahu mengajari na sailao di bagas perguruan nang di bagas Jorope. Perpunguan ni salut halak Jahudi dang arong manang aha kuha tahun mar si buni-buni. Buasa aha ursikunho nasida nang ubegi hataki ima sukun adi boto nasida ro hata honi dungi di Jesus songoni di pas tapsada opas na jongjong di sima ibana hu maridok songoni pangalusim tu situan ni malimi dungi ni Jesus ma mangalusi ay iya nahurang nahudok hajong jokkon nahurang alai anggo nahona do buasa pasta pomua ahu mari desian nomor 170 sada ayat sada do ayat 2. Tandai maaf sukapi madohot rohaku uji maaf pamanat huhut madalaku Asa disuruh si Hannas maibana naong tinali tu si tuani malim si Kayapas. Di sido merpungu kasi boto surat dohot si tuana torop alai saya mangihut do si Petrus madau-dau sahat rodi alaman di si tuani malim. Laos bongot baibana tu bagasan lahu hudul tu si rap dohot akka naposo marnida ujungna. Alai anggo si tuani malim roni sadok rapok godangi mangalului panidangion gap dopak Jesus natu mabahin ibana marutak kosa alai naing pehehe trop sitidangi gap dang adong jupaksa alai perpudi Roma dua halak ninama didok halakon terbahin ahuro mangalohai joron di bata jala pajongjong nai sumuang di bagasan toluari dungi hehe masih tuani malim madok tu ibana dang alusanmu nahi tani dakon nasida do pakho alai sayo homdo anggo Jesus dungi dipakulingi si tuani malemi maibana ninna hupatolom maho tu de batasi parngolui asa dipawaho tu hami manang natutuho Kristus anak ni debata dungi didok Jesus matu ibana
songon nani dok mima tutu. Alai hurok matuhamu, olat ni on ma ido muna anak ni jolmai, hudul di siamu ni hagogon jalaro di atas ni obbo ni langit. Gabe diri bakko situ ni malemima pahyan nama dok. Namangalai de bataro ibana, pola lulua mudo pesti dangi. Nunga dibagi hamu pangalian nai, beha do di rohamuna. Dunginin nama nasida ma mangalusi. Marutak ho sama ibana, jadi ditijuri nasida mabohina, nadema manobuk, nadema mangalising huhut madok, surirangi hami Kristus, isedo nama munuh. Mari dahita sian nomor 25 ayat sada. Saingoton ni rohaku acit nang di taun Tuhaku ujui di Golgota. Alai na hudul doang go si Petrus di alamani. Jadi didapoton sada perempuan ma ibana madok. Dohot doho dongan Yesus nesan Galilea. Alai di porso si Petrus do di dok ma. Dang arong huboto jaladang hutusi na di dok mi. Laos luar ma ibana tualaman julu-julu jala martahuak ma manuk. Alai marnida ibana diululahi na poso buru-buri madok tuaka na jongjong disi. Odo sada siya nasida. Alai mamorso musea anggo ibana. Jadi dung satok kinari didok akan na jongjong disi musea madok si Petrus. Atahe, tongod dodongan ni nasida ho. Ahala Galilea doho. Gabi dipuka si Petrus mabura-burahon dirina hut manolon-nolon didok ma. Dang hutadda jolma na didok munai. Dungi mitro martahu mamanuk padua halihon. Jadi diingot si Petrus mana nani dok ni Yesus tu ibana. Tolu hali do swada hono muahu. Adorang so martahuak manuk padua halihon. Jala marningoti tumatangis ma ibana. Jadi dung diisi si Judas Iskariot perjehi na laing hona ma Yesus. Isol soli marohana. Di paulak ma 30 rupiah itu akka si tuani malim doh si tuani bangsoy. Nin nama salah doahu. Hujehe do HP na somar pipot. Alai di dok nasida ma. Dang rodi hami hodo nasari disi. Jadi ditepal homa peraki tu bagasan joroi. Lau sumurut siani lahu manikot. Alai dibuat si tuani milima hepenginin nama. Dang jadi pada umummu tuartan di joroi. Ai tu horni mudar doi jadi merdosa di roha ma nasida manuhorsa tudadang ni padde hudon bahen perbedaan ni halak dagang alai ima ubahen gawe marguari ladang mudar ro di sadarion mare desian nomor 192 ayat 1 dot ayat 2. Masai balga, dok
dohot di bagasan anakna Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Oras madi hita saluhna. Mulia tema di Tuhan ta manginang nani haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Nunga mongot tita doaing di borngin pasyon na paduahon ala di ari Jumaton masukat tanaba ima parningotan ari hata Yesus dinalaw manubus sudi akap pangala soita na sudinggan na sotama jala di hamonakok kita di bagasan hanguluan di tonga-tongani hasit tongan na sanibana hata ni Tuhan ta nagabe jamita manang nagabe renungan di borngin pasyon na paduahonon nienet may siyan evangelium ni si Lukas bidu 22 mamuka may siyan ayat sada sahatu ayat onom yang nanialongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ujahaw kami ma hatani di bata pahiut tamu ma di bagasan rohamu nabi alai najonok nama ari raya mangaroti naso niasoman namarguar pasca jalasai dipikiri aka situa ni malim dohon aka siboto surat dalan mamusa ibana ai dihabiari nasida do natoropi alai dibongoti si bolisido si Judas namarguar Iskariot sahalaksian na 10 duai gabelau ibana martutup dohot aka situan di malim rapon aka panungganei manang dia dalanna pasahaton ibana tunasida jadi sian lasni rohana sida marpadan manasida mangalehon hepengi tu ibana dioloi si Judas mai jadi dilului matiki na une pasahaton ibana sosian pamotoan ni natoropi. Bahasa Indonesia dikatakan firman Tuhan begini. Hari raya roti tidak beragi yang disebut Paskah sudah dekat. Imam-imam, kepala dan ahli-ahli Taurat mencari jalan bagaimana mereka sebab mereka takut kepada orang banyak. Maka masuklah iblis ke dalam Yudas yang bernama Iskariot, seorang dari ke-12 murid itu. Lalu pergilah Yudas kepada imam-imam kepala dan kepala-kepala pegawai bait Allah dan berunding dengan mereka bagaimana ia dapat menyerahkan Yesus kepada mereka. Mereka sangat gembira dan bermufakat untuk memberi sejumlah uang kepadanya. Ia menyetujuinya dan mulai dari waktu itu ia mencari kesempatan yang baik untuk menyerahkan Yesus kepada mereka tanpa setahu orang banyak. Demikian firman Tuhan. Amang inang Bapak Ibu Saudara-saudara yang dikasihi dalam Tuhan kita Yesus Kristus, denggadonian alangkah baiknya memang ada kemufakatan atau ada kebersamaan di dalam mencari sebuah solusi atau di dalam mencari sebuah keputusan yang terbaik untuk memajukan sebuah tujuan dan visi yang tertentu, untuk mengambil sebuah keputusan yang tepat dan mengambil sebuah hal yang berharga walaupun kemufakatan dan juga kesepakatan itu belum tentu sudah halak olo. Tetapi mau tidak mau yang namanya mufakat,
yang namanya kesepakatan, dia do suara na ubalga laho membuat haputusan ini, pasti nado akan nasotolop atau orang yang tidak setuju dengan keputusan dia harus mengalah. Karena keputusan yang terbesar yang diambil adalah keputusan bersama berdasarkan suara yang terbanyak, karena molo adong kesepakatan antara satu dohok na asing di bagasan sada perkumpulan atau di dalam sebuah golongan atau kelompok tertentu, ido naudinggan diulahon alana diputus sodoi marhite-hite kebersamaan. Ra songonido rahitate dipungan inara aka sakap nadenggan aka visi aka pelayanan nahya diulaho kamu di tonga-tonga ni huria HKBP Jalan Luraon membahas sada si bahason ragam do aka pemikirian ni jolma napo sebulung juga begitu. Jika ada hendak diomongkan tentang satu tugas atau satu pelayanan yang akan direncanakan, yang akan dilakukan dalam perkumpulan itu, banyak orang yang akan memberikan pendapatnya. Gokdo halak na mangalehon ahan nadong di bagasan pikirannya, tetapi tujuannya adalah satu, bagaimana memutuskan yang terbaik lahotu pelayanan alai ba somaldo hita halak batak kate. Aido bedana hita doho halak Jawa. Molo halak Jawa, molo marpungu halaki nang pesongo dia haputusan na dangadong disi. Dangolo si songgak dangolo haci roha. Ba ina diulahon, ina diputuson, bai. Nang pe denggan donian na dipasahat na alay dang unedo pe di bagasar rohani akadongan ba dia nagawe haputusan denggado diulahon. Ale mo halak batak molodang sian molodang ina sau di bagasar rohana ay termangamuk di kan. Una pe tahu kaluar pe tahu si punguan si perpuno perinda tu kan. Kaluar pe tahu au sian gloria enna. Kaluar pe tahu sian pungan amaun. Kaluar pe tahu sian na poso bulungon so ditangi hok katakuin na. Memang denggado di bagasan rohana alai belum tentu denggan di bagasan aka pikiran ni donganna kan itu. Nah, tetapi boleh kita bayangkan saudara-saudara bagaimana kemufakatan, bagaimana kesepakatan berbuat jahat. Hari Minggu isongkok doroh kan. Di permingguan pagi Peter Rodo breaking news, headline news. Peter masuk do berita itu WA kan, bom bunuh diri. Natuari ni jahama sepasang suami istri do na mangulahoni. Peter Roman musti dihapekon adong berita na kaningan sian sada aplikasi na marguar babe ido imana songonon tabu nai anggo bawai na bom bunuh diri Peter di sambut 72 bidadari tabu amatai ina ale inatai iso da manabut inne wala tabu tahe amatai 72 bidadari puang nama nomu iwana ni taruhon ripena rak mate ale ripenai holat dapotan taperwerma inai ma diberitena kaning. Jadi si pata mekel dui ba mamerekan. Tetapi itu sudah direncanakan. Kesepakatan dui. Kesepakatan lahon mengulahon hajahaton. Ay nga ucucio tak na. Ay nga di doktrin, ay nga di dogma. Halapatan na mangulo. Mangulo ho,
holasana do tujuan ni ngulum. Mangulu di bagasan surga rap doho 72 aka bidadari na cantik-cantik imana mono-mono hoi na anggota otak ni akan kotor do ami akka bawon itu rahatot dui. So nari minggu hurok ko do piar minggu sore apalagi akan na jomblo wah nah hato pa ni. Apalagi akan na solo laku nah hato pa ni. Nah kakak Kristianota mengajar si songoni badak ra nang binong otobe. Bau nang maju karuas padi tapi olora bunuh diri bah itu dah binereng di Jawa bah si bolis itu HP menom-menom minarwa saya bilang gitu binereng HP di Jawa bah akan dari tingkat 2 HP binereng HP di son bah kau nena bahwa lo do tergoda alani tetapi puji Tuhan bukan itu nani ajar hon itu hatta Yesus Kristus. Kesepakatan berbuat jahat, kesepakatan bersekongkol untuk merencanakan sesuatu yang jahat kepada orang yang tidak bersalah, odona terjadi itu Tuhan Yesus. Ainga sugur rohani akka halak parise di hati. Ainga moho hati-hati nak. Ibu tohamu do puasa moho hati-hati ni halak parise. Dohok si botol surat. Kenapa mereka hatinya panas? Karena mereka merasa ada saingan yang terberat. Alam memang salelengon. Molo halak parise si botol surat. Gila-gila hormat do. Tongam mana berengon di jabuni Tuhani ikon hormati mana. Iko disompa-sompa mana? Nah itu, iko dipilih do akka pilihan khusus tu sih. Iko dilayani dui. Nah itu, na merasa do imana nadong jabatan na. Na merasa do imana na tibo ulaon na. Ale hola roh Yesus dibongkar do kedok na sida songona di dok ni Yesus kau adalah keturunan ular beludak yang gila-gila hormat yang gila-gila untuk dimuliakan hidupana di dok Yesus hal rohku aku datang bukan untuk dilayani melainkan untuk melayani odonan di dok ni Yesus sungguh barohana. Dan mereka sadar bahwa kehadiran Yesus membuka kedok dan tabir kejahatan yang mereka lakukan selama ini. Termasuk taringok tu pilihan. Berpuluhani yalang nasi dadwe. Berpuluhani memang nyaturhon di Alkitab tadwe. Molo dihita HKBP perpuluhani sarupa doi dohot pilihan bulanan manang pilihan tahun. Jadi molo dihuta sakaleng boras 2 kaleng boras sini do kan anggo dison tiap bulan alai sipata dang jujur hita kan itu dang jujur hita pasahaton natamatu de bata kan alai molo perpuluhan go 2 karwas tamalia perpuluhan alai mulai atema di HKBP memang sasitong na molo di Alkitab ta tu imam dui molo perpuluhan tu naposo ni Tuhan dui ala memang sia 12 marga ni Israel hola sado na sodapota tano ima ise Lewi ise do Lewi ima akka panurirang akka naposo ni Tuhan na mangulu na mangan sian bagas joroni debata tetapi om managabi dipakai nasida laho pamora-mora diri perpuluhan Roma Tuhan Yesus dibongkar mai dungi Roma Tuhan Yesus musai dipasaha maha tataringo tu harajau ni debata terlumobi akan abogos
tarlumobi akan tarhurung, tarlumobi na salelingon naso di paretokon ngoluna, di bagasan has yang anon, di siro Yesus, madapot na sida sada harapan yang luar biasa, bahwasanya ada yang memperhatikan hidup mereka, yang mencintai mereka, yaitu Yesus. Salelingon molo na pugus, dang di paretokon, jangankan di harajao ni Romawi, di kerajaan Tuhan, di gereja, di bait suci, molo adong napugus dang di paretok koni. Adong dope tradisi ni dihita adong. Molo ngamar rapot, molo makatay napugusi at tarsoy pala bibigidwi. Ay torhise ho. Soy boto ho, torhin na kan. Ale molo tor adong jabatan na, adong ahana pitor ditangihon, salape sitong dwi, adong dope sahiti di huriata adong. Itu sebabnya bertubi-tubi dosa sitong na sogo ni rohani halak parise doho si boto surat tu Yesus. Alai keunggulan ni Yesus. Mereka tidak mendapatkan satupun ahana gabe kesalahan fatal tu Yesus. Dan dapat. Ido makana molo taboto, amang inang molo sadar hita, uhuman nasahat tu Tuhan Yesus, imana dipersilakon, ditikii hukum yang paling najis, yang paling hina, dan yang paling mendapatkan murka, bahkan yang hukuman yang tidak pernah diindahkan oleh siapapun yang berlaku di kerajaan Roma adalah disalibkan. HP boto hamudo. Semua orang yang disalibkan itu kejahatannya adalah kejahatan yang tak terampuni. Contoh, Barnabas imana pinanggido ni halak parise do si boto surat untuk dibebaskan penggantinya Yesus, pembunuh berantai dui. Ido dosa sitong na napatut madapoton hukuman salib. Tetapi keunggulan Yesus dang dapok nasida. Ahado nagabe hasalani Tuhan Yesus na fatal harus menjadi dihukum tidak ada. Ngalia mohok dosa sitong na halak parisei. Ngalia mohok dosa sitong na si boto surati. Mereka selalu memikirkan bagaimana caranya untuk menjebak Yesus agar Yesus itu dihukum. Alai unang sape tangan ni halaki nama jama Yesus karena di bagasan turpuk tahun di dokodo. Mereka tidak boleh, imam tidak boleh menjatuhkan hukuman kepada seseorang. Dan tugas ni halaki wani. Ale maloni halakon ketika mereka ingin berencana menyeret Yesus untuk dihukum, mereka membawa pemerintahan Romawi. Maka namang inangin si kusadar dohita sa halak Kristenon. Dakolat dibentur hok kita ala ni haporsyata tu masyarakat. Ay tu pamareta pe, ono do dibentur hok kita ibo hamu do. Ono dibentur hok kita. Makana molota ida di Aceh Singkil, buasa ditutup gereja, isi do manutupi. Dan masyarakat setempat isi do pemerintah. Alaniaha pangaluan-luan ni aka njol ma masyarakat dipakai ma pemerintah. Songri do halak si boto surat do halak parise. Dungin nau borat disakap nasida dan ternyata memang sudah dikabarkan dalam perjanjian lama. Iko songri do nani tahun ni Yesus. Harus seperti itu jalan yang harus dilalui Yesus. Berkhianat ma sada sian si sean. Namar guar isi tahinang Judas Iskariot. Unang dibek kamu geleng muna pahupun namar guar si Judas da. Sotong gabe ahaw nandongan ni. Si guar pahupum si Judas. Berarti upung si Judas mayate. Unang ya. Kenapa Yudas mau berkhianat? Ada dua hal. Yang pertama Yudas berkhianat ala holong rohana di hepeng. Dia cinta akan uang. Odo nama bahen si Judas olo berkhianat. Sona didok ni hata ni debata 1 Timotius 6 ayat 10.
Akar dari segala kejahatan adalah cinta uang. Dia rela melakukan segala sesuatu dengan menyimpang dari imannya, menyiksa dirinya dari berbagai duka, asal ma imana madapot sinamot. Dia cinta akan uang. Itu Yudas. Alasan yang kedua adalah alasan politik. Ingat, Yudas itu adalah kepala pemimpin pemberontak sayap kanan pada saat itu, yang menginginkan adanya pemberontakan kepada kerajaan Romawi. Karena dia sadar bahwa Yesus adalah seorang Mesias, yang adalah seorang raja. Pastinya ketika Yesus memberontak, banyak pengikutnya. Itu kelihatan ketika Yesus memberikan makan 5.000 orang. Saudo marporang tu halak Romawi odo sakap misi Petrus napa duahon. Ternyata nani sakapan nasida holan terdapat Tuhan Yesus, holan dibalbali Tuhan Yesus, holan dilicingi Tuhan Yesus, holan dipersilako Tuhan Yesus. Gagal do sakak ni si Judas. Ido makana ditiki di gadis ibana Yesus 30 rupiah argana tu halak malim ni halak Yahudi dung diberengi mana dang mangalo Yesus si dang ngolo Yesus si mangarah pula mahepengi didok matu halak ya Parisei asa di palua Yesus alai mekel do daw bangai bayar ho ido banna gabe lau masih Petrus matema manikot karena semua apa yang dia rencanakan. Nah saudara-saudara, amang inang nadia holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus, itulah rencana jahat yang dilakukan oleh imam-imam Yahudi dan juga Yudas pada saat itu. Tetapi yang merasuki hati daripada Yudas adalah iblis. Iblislah yang berkuasa di dalam hati dan pikiran Yudas sehingga dia kehilangan akalnya, kehilangan pengenalannya kepada Yesus. Sia-sia dia mengenal Yesus dan sia-sia dia mengikuti Yesus hampir lebih 3 tahun lamanya. Otak ditulus setengah tahun do Yesus markarir di Portibion. Makanya Yesus itu meninggal pada usia 33 tahun. Kesepakatan itulah yang menjebak Yesus. Rencana itulah yang menjebak Yesus. Padahal sebenarnya tidak ada kesalahan sedikit pun yang ditemukan Yesus. Jangankan oleh manusia, Pontius Pilatus pun sudah mengatakan, "Dangadong dapotun nang gosada hasalan siani." Alani suara nagugu sian natoropi. Suara orang yang terbanyak yang mengatakan salibkan dia, salibkan dia. Karena itu adalah hukuman yang keji pada saat itu, di mana Pontius Pilatus takut ketika orang mengatakan, aku akan memberitahukan kepada Kaisar molosooloho mandilakoni biar mana. Alai ahamanarong terjadi di diri Yesus. Dang mangaloi mana. Dia hanya diam. Nanggo sakababa hata narumar, kata sumpah, kata yang tidak baik tidak pernah keluar dari Tuhan Yesus. Dia hanya pasrah karena memang itulah jalan yang sudah direncanakan oleh Allah. Ketika tidak ada lagi satupun jalan keluar untuk menebus kita manusia dari kesalahan dan dosa kita, Allah dia yang